Unboxing bor apaan nih, tahu ntar dibuka. Ini baru nyampe kiriman dari Tiki, belinya di Surabaya di toko apa. Kita buka. Seperti apa? Dapat apa aja di situ? Wih, ada bor, ada dapat sarung tangan, ada buku panduan, dapat di mata bor obeng. Apa lagi? Udah kosong, udah habis. Ya ini cuma ininya, isinya ini doang. Kita akan mencobanya. Ini adalah electric drill SH 119 230 volt 500 watt, kecepatan 3000 rpm, merek Miltank apa gimana?